tuyo na yata, no? Yun. So, kaya natin ilatag na, no? Yan. Latag time na. Kanyang banig. Yan. Yan, okay na. Oh, pwede na ulit takpan yan. Sure na yun na malinis. Good for next ride again. Oh, ito yung kanyang cover. Ito yung kanyang cover eh. Okay, sakto. May kumot na nga. Ayan, naka-hibernate sleep na po siya. Okay.